Noj qab nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no kuj yog hnub vas thib 15 lub 7 hli ntuj no lawm. Yog li ntawd kuj txog ib hlis puag ncig rov los txog yuav los xob nyuj sib nraus nyob rau hauv lub tshav Thoob Hais no. Yog li ntawd nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, kuv coj peb mus ncig saib lawv cov nyuam nyuj lawv coj tuaj tso sib nraus ua si tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau saib ua ke. Yog li los kuv coj peb mus saib ua ke na, nyuj tuaj coob kawg nkaus. Hnub no xws li yuav muaj ib khub ej tshaj plaws, yog phooj ywg Tsheej Lauj, Koob Tsheej Lauj nyob Laj Khaib tus yuav sab Nau Hnais los yuav muab cav nrau nrog yawg hlob Tooj Vas Vaj tus nyuj npom huas li. Khub no yeej yog ib khub nrau me ntsis me ntsis npias thiab nrau lom zem rau sawv daws saib thiab. Yog li ntawd soj qab me ntsis kuv yuav thaij zoo zoo tso rau hauv kuv tus fev na, yog sawv daws nyiam los peb ho caum mus saib na. Zoo nraug tas zog thiab tus no. Tuaj sab twg tuaj kwv? Thab Cauv los? Lam coj tuaj ncig seb muaj tus phim ces tso nrau peb saib xwb os. Kuj tawg loj kawg nkaus tus no yog. Tuaj deb kawg nkaus thiab, soj qab saib ntsis seb nrau cas peb saib lawm, nyuam nyuj mos xwb, tab sis txha zoo thiab cev zoo kawg nkaus li thiab. Hu cas kwv? Tus tswv hu cas? Tooj Muas los? Loj siab kawg nkaus, txha zoo kawg nkaus thiab no tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Kub los tsis ntev heev, tab tom ib dos ib cheej ntau tej ntawd xwb tab tom zoo nrau. Yog li ntawd soj qab saib ntsis seb nrau li cas, kwv tw zoo kawg kiag li qhov peb pom no thiab. Kwv tw loj na, loj cuag niag hlob Nraj Xwm tus xwb na. Saib tus no yog phooj ywg Vam Ntxawg Yaj nyob Thoob Hais no tus dub, ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau lawm paub kub thiab. Soj qab saib ntsis lawm, nrhiav khub nrau peb saib thiab ntag. Tus no yog nrau ntawm lub chaw no xwb mas yeej tsis tau khiav leej twg kiag thiab no cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj tshav loj los yeej heev kawg nkaus li thiab, thauj txog qhov twg puav leej nrau tag nrho na. Yeej swb mas tsis tau hais tab sis qhov nrau xwb ces yeej nrau, thauj txog qhov twg puav leej nrau tag nrho na. Yim ub no zoo tag nrho, kwv tw ub no zoo tag nrho thiab. Soj qab saib, leej twg ho nyiam tiag los mam ho sib xwb sib noog rau nej sawv daws cov phooj cov ywg sawv daws na. Kub ntev kawg tau ob xyoos no. Tus no tus me nyuam daj txawj txawj nyob ntawm peb sab nraud na. Tus no twb thaij thaij me ntsis me ntsis rau nej pom me ntsis me ntsis lawm. Tiam sis hnub no ua cab tuaj rau ntawm lub tshav Thoob Hais no thiab, yog li peb rov qab muab tsom me ntsis me ntsis. Zaum no coj tuaj nyuag qhov deb tsawv thiab na, ib ntsis yuav muaj tus phim no yuav muab nrau rau peb sawv daws tau saib ua ke thiab. Tus me nyuam ntsuag nyuj mos mos tab paub kub tshaj plaws li thiab tus no. Nrau ib tug tawm tawv nrau nyiaj thiab no. Nyuj ces tuaj coob kawg nkaus li na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Nyuj tseem tuaj ua zom ua zaws xwb ntag, tseem ntxov ntxov xwb. Tab nyuj tuaj coob kawg nkaus li lawm na. Thov txim tsis pom ib tug kom kub tsa suab vos txaus txaus ntshai, txaus txaus nyiam na. Cov me nyuam ntsuag nyuj mos xwb ces mam xam seb pom tus twg kuv mam ho thaij rau peb saib na cov kwv tij na. Ib co nyuam nyuj mos mos me me xwb. Tus no yog ib tug loj kawg kiag nkaus no cov phooj ywg sawv daws na. Nyuj muaj hnub nyoog rau xya xyoo nyuj lawm, kub tab tom tsis ntev tsis luv, tab tom raug raug qhov mob mob xwb ntag. Soj qab saib ib ntsis, tsis tau nug tus tswv xyov hu li cas thiab tab sis ib me ntsis lawv twb yuav tso nrau no yog tso nrau zoo saib li cas kuv mam ho nug me ntsis ntxiv rau peb sawv daws thiab yom ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Saib li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na yom, kuj tsis muaj ib tug loj loj los yog kub zoo zoo qhov twg tuaj thiab ces kuv niam ntsuag nyuj mos ib yam xwb ces thov txim ntau na, tej zaum thaij li no xwb, muaj ib ob tug loj no los twb ho thaij dhau yav tag los rau peb saib thiab yom. Ces saib li no xwb na, tsam no tab tom lawv yuav muab nyuj nqis tshav nrau tam sim no na. Cov neeg tab tom tuaj coob kawg nkaus li qhov peb pom no. Saib li no xwb yog ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Lawv tab tom hais kiag kom cov neeg tawm sab nraud lawv yuav tso nyuj nrau na.